Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 16, a neu 13 pan 19 ciang. Tu-in Caesarea Philippi gam a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, "Mite in Mihing Tapa pen kua hi ci uh hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in, "Mi pawlkhat in Baptaipa John, pawlkhat in Elijah, a dang pawlkhat in Jeremiah ahih kei leh kamsang khat peuhpeuh hi ding hi, a ci uh hi," ci-in a dawng uh hi. "Tua ahih leh note in kei kua hi hong ci na hi uh hiam?" ci-in a dong hi. Tua ciangin Simon Peter in, "Nangmah in a nungta Pasian Tapa Khristu na hi hi," ci-in a dawng hi. Jesu in, "Jonah tapa Simon aw, nang in thupha a ngah na hi hi. Bang hang hiam cih leh hih thu si le sa in nang hong theisak hi loin, vantunga om ka Pa in nang hong theisak ahi hi. Tua ahih ciangin ken kong genin ah, nang in Petru na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Hell khua kongkhakte in tua pawlpi a zo ngei kei ding uh hi. Vantung gam kongkhak honna tawhtangte nang kong pia ding hi. Leitunga na hen peuhmah vantungah kihen ding a, leitunga na phel peuhmah vantungah zong a kiphel ding hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.